Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Talup hatahononta diatei tupa ma hubani Tuhan, halani ibere pasu-pasu hubanta, na laho mamuji pasangapkon goran-Ni marhite ibadahta sadari on. Selamat datang ma hubani nasiam na baru pertama kali markebaktian i Gereja GKPS Cijantung on. Ibadahta Minggu 15 Juni 2025, ai ma Minggu Trinitatis. Topik Minggu: Mambaritahon tahun paridop ni uhuran ni Jahowa. Barbahasa Simalungun. Model agenda, model A. Pengakuan iman Niceanum. Dophonsi ibadah Minggu, iadongkon do pangapohon hubani keluarga tinading ni Bapa Timbul Alfonsius Saragi, ase rup hita mandihuti acara ai. Humbani hita na mamboan alat komunikasi, dear ma inonaktifkon tene. Masuki hita ma panorang saat teduh. Amin. Dodingkon hita ma Haleluya nomor 414, ayat 1 pakon 2. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Domma ondos bakku sagala kuasa ni nagori atas ampa na i tanoh on. Laho ma hanima, podahi hanima ma sagala bangsa, ase gabe susianku sidea, anjaha didi hanima ma sidea hubagas goran ni Bapa, Anak ampa Tonduy Napansing. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Sitolu Sada, pinuji ma goranmu na pansing in bani tumpuan nami sadari on. Ham do simada kuasa i nagori atas pakon i tanoh on. Pasaor Ham ma hadirionmu hubannami, ase ulang mabiar hanami mandompakkon ari-ari ni goluh nami. Dihut do hanami idilo Ham janah boi hanami marparsadaon pakon Ham. Halani domma tardidi hanami hubagas goran-Mu sitolu sada in, Bapa, Anak pakon Tonduy Napansing. Tarima kasih ma Bamu Tuhan Naibata sitompa hanami, pakon Ham Tuhan Jesus Kristus sipaluah hanami, ampa Ham Tonduy Napansing na mandilo hanami kuria-Mu. Amen. Hundul ma huria. Puji hita Tuhanta, humbani doding Haleluya nomor 407, ayat 1 pakon 2. Tangihon hita ma titah ni Naibata na 10 in. Titah na parlobei: Ahu do Jahowa Naibatamu, nini Naibatanta, lang malo ho marnaibata na legan sobali Ahu. Titah paduahon: Lang malo ganaonmu, anjaha lang malo usihanmu, barang aha i nagori atas pakon na i tanoh on, age na i bagas bah pakon na i toruh ni laut, ni taruh ni tanoh, anggo na gabe sisombahon barang sibaloson. Lang malo sobuton goran ni Naibata anggo lang tiba jujurni, ai hona uhumni do magira sagala na marampungkon goranni. Titah paopatkon: Ingat ma manrobuhon ari Minggu in, ibagas na onom ari ma horjahon sagala horjamu, tapi anggo ari papituhon in, ari parsaranan ni Jahowa Naibatamu do in. Lang malo ho marhorja ibagas na sadari in, barang anakmu pe, barang borumu pe, barang na rapkon ho dalahi, barang na rapkon ho naboru, age pinahanmu pe, age singhuta na legan na roh hu hutamu, ai ibagas na onom arian do itompa Naibata langit pakon tanoh, pakon laut ampa haganup isini. Dob ai marsaran do Ia bani ari papituhon in, halani ai do, ase ipasu-pasu Naibata Jahowa ari parsarananni ai anjaha irobuhon. Titah palimahon: Maningon pasangaponmu do na matorasmu, ase martuah ho, anjaha dokah ho manggoluh bani tanoh na binerehon ni Naibata hubam. Titah paonomhon: Ulang ho mamunuh. Titah papituhon: Ulang ho marbangkis. Titah paualuhkon: Ulang ho manangko. Titah pasiahkon: Ulang ho ra manaksihon hata na so tongon marimbang hasoman jolma. Titah pasapuluhkon: Lang malo uhur-uhuranmu rumah ni hasomanmu, lang malo uhur-uhuranmu urang rumah ni hasomanmu, barang na rapkonsi dalahi, barang na rapkonsi naboru, barang lombuni, barang hudani, barang aha pe arta ni hasoman. Sonon do hata ni Naibata pasal titah na 10 in. Ahu do Jahowa Naibatamu, pargogoh na so tarimbang anjaha parringis, nini Naibata. Sai balosonku do dosa ni bapani humbani ginomparni, ronsi sundut patoluhon, ronsi sundut paopatkon, ginompar ni sagala na marsogam ni uhur bangku. Tapi holong do ateihu hubani na marribu-ribu, sagala na marholong ni atei bangku, na so manlanggar titahkin. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargogohi Ham ma ahu mangkorjahon titahmu ai. Amen. Mandoding hita. Puji hita Tuhanta, hubani Haleluya nomor 388, ayat 1 das bani ayat 3. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangidah torus das hubagas uhurnami. Ham do na patubuhkon hasintongan, hapintoran ampa hapansingon ibagas hadirionnami. Tapi sangi haholongi hanami Ham humbani gok ni uhurnami, humbani putih ni ate-ateinami, humbani gok ni tonduynami, ampa humbani bois ni gogohnami. Goluhnami pe seng romban hubani hasintongan, hapintoran ampa hapansingon, na dob isuanhon Ham ibagas dirinami. Seng tarponopkon hanami dousa pakon panlanggaronnami in, ai talar do in haganup i lobeiMu. Sonari roh do hanami hu lobeiMu, mamboan haganup dousa ampa hahurangannami in. Maidop ma uhurMu mangidah nami, sasap Ham ma dousanami in. Suruh Ham ma TonduyMu hu bagas uhurnami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoron, hasintongon, pakon hapansingon. Ase boi hanami parsimana bani hagoluhan na sadokah ni dokahni, na dob binagahkonMu bani sagala na porsaya bani AnakMu Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha porsaya hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Jahowa, Jahowa do Naibata pardear layak anjaha paridop ni uhur, nanget manringis anjaha gok holong ni uhurni pakon habonaronni, na pahotkon holong ni uhurni bani halak na marribu-ribu, anjaha na manasap hajahaton, panlanggaron pakon dousa. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma huria. Puji hita Tuhanta, humbani doding Haleluya nomor 400, Haleluya nomor 149, ayat 1 pakon 2. Tangar hita ma hata ni Naibata, na tarsurat bani Roma bindu 5 ayat 1, Rom bindu 5 ayat 1 das hubani 5. Sonon ma hata ni Naibata. Buah ni hapintoron na hun bani haporsayaon. Ase dob ipintori hita halani haporsayaon, mardame ma hita pakon Naibata, marhitei Tuhan Jesus Kristus. Marhiteihonsi do boi masuk hita hubani idop ni uhur halani haporsayaon, Ai ma hajongjonganta nuan, anjaha megah do hita halani pangarapan bani hasangapon ni Naibata. Tapi seng pitah ai, megah do ma hita ibagas hamarsikon, ai ibotoh hita, ihorhon hamarsikon ai do hasabaron. Hasabaron ai mangkorhon hatalupon, anjaha hatalupon ai mangkorhon pangarapan. Anjaha pangarapan ai seng parroh habadoron, ai domma iuseihon hubagas uhurta holong ni uhur ni Naibata, marhitei Tonduy Napansing na dob binere ni Naibata. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Mandoring hita. Puji hita Tuhanta, humbani Haleluya nomor 258, ayat 1 pakon 2. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata na sasada in, Bapa pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh, ronsi haganup na tarida, ronsi na so tarida. Ahu porsaya bani Tuhan Jesus Kristus na sasada in, Anak sasada ni Naibata, na tinubuhkon ni Bapa in, sanggah na pe dong dunia on. Naibata humbani Naibata, na liar humbani na liar, Naibata na sintong humbani Naibata na sintong, na dob itubuhkon lang na itompa, sisada hadirion pakon Bapa in, marhiteihonsi do ijadihon haganup. Halani hita jolma pakon haluahonta Ia susur hun nagori atas, na gabe daging marhitei Tonduy Napansing, humbani si Maria sanggah na pe aliapan anjaha gabe jolma. Na iparsilangkon mangkopkop hita bani panorang ni si Pontius Pilatus, manaron na parngit janah itanom, anjaha mulak manggoluh bani ari patoluhon mangihutkon surat in. Naik hu surga, anjaha hundul i samun Naibata Bapa in, janah mulak magira marhasoman hasangapon, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Seng dong ujung ni harajaonni. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, Tuhan janah Sipagoluh, na roh humbani Bapa pakon Anak in, sisombahon janah sipasangapon, rap pakon Bapa ampa Anak in, na dob marsahap marhitei nabi-nabi. Ahu porsaya bani kuria na sasada in, kuria parsadaan na pansing anjaha apostolis. Ahu manaksihon pandidion na sasada in, bahen hasahapan ni dosa, anjaha mangarap do ahu bani parboan ni sagala na dob matei, pakon bani hagoluhan simagira. Amen. Hundul ma huria. Puji hita Tuhanta bani doding Haleluya nomor 90, ayat 1 pakon 2. Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Sonari ibasahon hanami ma tingting na masa pakon sipamasaon banta bani ari Minggu tanggal 15 Juni 2025. Na parlobei kegiatan ibadah umum dan ibadah sekolah minggu, Minggu jam 8 WIB marianan i gareja. Na paduahon, marguru sidi pangajar ai ma humbani PMJ, ipungkah mulai jam 8 WIB marianan i gareja. Kegiatan PA seksi inang pakon latihan koor atap vokal grup, ai ma ipamasa bani ari Selasa tanggal 17 Juni 2025, ipungkah jam 18 WIB, marianan i gareja. Na mamobahon acara ai ma inang hun sektor 2. Sermon lokal majelis dan calon sintua pakon calon syamas, iadongkon bani ari Selasa tanggal 17 Juni 2025, ipungkah jam 19.30, marianan i aula gereja. Sermon gabungan guru sekolah minggu sa-Resort Cikoko, iadongkon bani tanggal 15 Juni 2025, jam 13 WIB, marianan i GKPS Pamulang. Latihan persiapan ibadah, iadongkon bani setiap hari Sabtu, ipungkah jam 15 WIB, jam 17 WIB, marianan i gareja. Partonggoan rumah tangga, bani ari Jumat tanggal 20 Juni 2025, partonggoan bani sektor 1, na manjabui keluarga inang Rosdina Sipayung, Ambilan Sintua Gorga Sinaga, Agenda Sintua Wan Masdin Sinaga, Siboan Doding Sintua Sepeni Purba, maringanan i aula gereja. I sektor 2, na manjabui keluarga calon syamas Denis Damanik, inang boru Simarmata, na marambilan Sintua John Edwardson Saragih, agenda Sintua Roven Rumahorbo, doding Syamas Deliana Sitepu. Sektor 3, na manjabui keluarga Sintua Jaris Denjaya Manihuruk boru Silitonga, na marambilan Sintua Asmadi Saragih, agenda Sintua Aladin Manihuruk, doding Sintua Hotdiman Sinaga. Sektor 4, marianan i keluarga Sintua Moris Purba boru Damanik, na marambilan Sintua Ramena Saragih, agenda Sintua John Marlon Sumbayak, doding Syamas Vien Dearni Sipayung. Ibadah penghiburan. Ibadah penghiburan hubani keluarga tinading ni Bapa Timbul Alfonsius Saragih, ai ma inang Forliana Rajagukguk, pakon niombah Ferdinand Saragih, ilaksanahon bani sadari on, ari Minggu tanggal 15 Juni 2025, inganan GKPS Cijantung, panorang siluk kaluar minggu. Pembawa acara, Sintua Jaris Denjaya Manihuruk. Kegiatan seksi inang. Partonggoan seksi inang sa-Resort Cikoko, iadongkon bani ari Minggu, tanggal 15 Juni 2025, ipungkah jam 14 WIB atap pe jam 2 siang sampai selesai. Tempat ibadah ai ma GKPS Cikoko. Petugas ibadah inang hun GKPS Cijantung. Hubani haganup inang kuria on, ase dihut ma bani acara on. Na paduahon, kebaktian padang seksi inang GKPS Cijantung, ilaksanahon bani hari Jumat tanggal 27 Juni 2025, ipungkah jam 6 pagi sampai selesai, tempat Pantai Ancol, Jakarta Utara. Acara kebaktian, games, pakon warna sari. Untuk akomodasi pakon tiket anggota inang, mambayar per inang bahatni Rp120.000, ibayarhon hubani inang Eva Sumbayak atau bendahara seksi inang, calon syamas Arina Sinaga. Kegiatan na maposo, partonggoan seksi na maposo se-Distrik 7, sihol iadongkon bani ari Minggu, tanggal 22 Juni 2025, panorang jam 15 atau pe jam 3 sampai dengan salose, ianan GKPS Salemba, Resort Salemba. Kegiatan tumpuan lansia. Ibadah tumpuan lansia GKPS Cijantung akan diadakan pada hari Kamis 19 Juni 2025, ipungkah jam 10 WIB sampai selesai, inganan Aula GKPS Cijantung. Na manjabui, Sintua Emeritus Aperman Purba, Sintua John Sudiarman Turnip, pakon Inang Rostauli Tondang. Diharapkan kehadiran dari semua anggota lansia pada acara ini. Rapat koordinasi pakon mambere usulan ni kuria hu Sinode Bolon. Bahenon do rapat koordinasi PMJ sa-Resort Cikoko pakon ASSB Perutusan Resort Cikoko bani ari Senin tanggal 16 Juni 2025. Panorang jam 18.20 sampai dengan selesai. Ianan Zoom meeting. Agenda: evaluasi program pelayanan dan APB tahun 2025. Mambere usulan ni kuria na sihol iboban anggota sidang sinode bolon hu sinode bolon. Ase hubani hita kuria, boi ma mambere usulan hubani PMJ. Na mangihut, pamasu-masuon partongah jabuan. Domma salose bimbingan atap pembinaan hubani keluarga Bapak Andri Purba, Inang Lisa Fajriani. Halani ai, sihol do adongkonon pamasu-masuon partongah jabuon hubani sidea, ai ma bani ari Minggu, tanggal 29 Juni 2025, ibagas kebaktian Minggu. Tonggohon hita ase mardalan ibagas na dear. Kuria na tambah. Mulai Minggu sadari on, 15 Juni 2025, jadi anggota kuriata ma keluarga Juniater Purba pakon Inang Ester Nauli Octavia Sibarani. Keluarga on masuk hu sektor opat. Pelatihan organis. Akan dimulai kembali pelatihan organis gereja dengan syarat: satu, kelas 1 SMP sampai dengan usia 35 tahun, mempunyai keyboard sendiri, lama belajar 48 kali pertemuan. Pelatih, Sintua Febri Saragi. Kepada Bapak Ibu dan anak-anak kita yang mau ikut belajar supaya mendaftar ke PMJ, dan sampai saat ini baru lima orang yang mendaftarkan diri. Ucapan selamat ulang tahun. Jemaat dan majelis jemaat mengucapkan selamat ulang tahun hubani jemaat na marulang tahun bani pakon ulang tahun pernikahan bani saminggu na salpu. Warta keuangan, kas jemaat, saldo awal 11.531.452 rupiah, pemasukan 2.629.500 rupiah, pengeluaran 7.162.000, saldo akhir 6.998.952 rupiah. Kas pusat, saldo awal 3.927.000 rupiah, pemasukan 2.339.000 rupiah, pengeluaran 0, saldo akhir 6.266.000 rupiah. Kas resort, saldo awal 1.145.000 rupiah, pemasukan 1.666.000 rupiah, pengeluaran 0, saldo akhir 2.811.000 rupiah. Kas ulang tahun, saldo awal 91.124.666 rupiah, pemasukan 4 juta rupiah, pengeluaran 0, saldo akhir 95.124.666 rupiah. Kas seksi badan pakon tumpuan. Saldo awal 124.645.205 rupiah, pemasukan 6.116.000 rupiah, pengeluaran 850.000 rupiah, Saldo akhir 129.911.205 rupiah. Total saldo awal 232.373.323 rupiah. Pemasukan 16.750.500 rupiah. Pengeluaran 8.012.000 rupiah. Saldo akhir 241.111.823.000 rupiah. Untuk ayat bacaan Alkitab selama seminggu ke depan, jadwal pelayanan, data kehadiran sermon majelis, calon sintua, calon syamas, update data sensus jemaat dapat dilihat atau dibaca pada e-warta yang dapat di-download melalui grup WA sektor masing-masing atau website GKPS Cijantung. Dihimbau kepada semua jemaat untuk sama-sama menjaga kebersihan gereja kita. Terkhusus adalah ruang ibadah, agar tidak meninggalkan sampah di ruang ibadah dan proaktif untuk menjaga kebersihan kita bersama. Sonai ma tingting na masa pakon na laho sipasahon banta saminggu on, martonggo ma hita. Martarima kasih do hanami hu-Bamu Bapa bani panorang on, ibere Ham ope panorang hubannami, boi hanami maribadah sadari on, mamuji pakon pasangapkon goran-Mu na mapansing in. Bapa, domma itangar hanami tingting na masa pakon na laho sipamasahon i jemaatnami na saminggu on. Holong ate-Mu Tuhan, ase pasu-pasu Ham hanami haganupan, bere Ham kesehatan Tuhan, bere Ham kemampuan, ase boi ihorjahon hanami horjanami sesuai pakon harosuh ni uhur-Mu. Tongkin nari pe Tuhan, na laho manangar ambilan na madear hanami, na ipadas ni Bapa Panditanami, ase ajari Ham hanami Bapa. In ma bohalnami mangkorjahon horjanami ibagas na saminggu hu lobeian nari on. Idop ma Ham Bapa, jalo Ham ma tonggonami, ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Paima mandoding hita, tangar hita persembahan pujian humbani parlobei, vokal grup seksi inang, paduahon vokal grup seksi bapa. Paima manangar ambilan na ibobankon Bapa Pandetata, puji hita Tuhanta, humbani Haleluya nomor 497, ayat 1 das bani ayat 3. Ai ma pamujion ronsi pangakuan ni haporsayaon ni kuriamu on, Tuhan, bani ombas on. Tongon hansa holongmu Ham Jesus do, na dob manggomgom pargoluhon ni kuriamu on, na manramotkon, na patorsahon, ronsi na mambere gogoh ibagas na mandalani ari pargoluhon. Ase ibagas gok malas ni uhur do hanami, age bani ombas on, ibagas na riap sada uhur ni kuriamu on, Tuhan, ibagas na unduk paruhurannami homa, padaskon tarima kasih pakon pamujionnami hu Bamu, marhiteihon ni ibadahnami. Sonai do homa age pangarapannami pe, ibagas parsaorannami pakon Ham bani ombas on, Tuhan, sai lambin martambah-tambah do pasu-pasu na humbamu, na iuseihon Ham hu tongah-tongah ni goluhnami. Tarlobih pangarapannami, Bapa, bani panorang on, ase ambahi Ham malas ni uhur ni kuriamu on, ronsi hanami haganupan pe tene, marhiteihon hata hagoluhan, hata hasintongan, na sihol bogeionnami na humbamu, ase marhitei hatamu in, gabe lihar ma paruhuran, pingkiran ronsi pargoluhonnami. Ai margogoh do hatamu in, laho paliharhon pargoluhonnami. Anjaha gabe jumpahan dalan hasintongan hanami, bagas na mandalani ari-ari pargoluhon, na ipasu-pasuhon Ham hubannami. Anjaha damei na humbamu ma tongon, na manrajai haganupan paruhuran, in ma na manramotkon uhur pakon pingkirannami ibagas Ham Jesus. Anjaha juak-juakmu on, anakmu on, ibagas na unduk uhur, hansa marpangunsagah hubani panogu-noguon ni Tonduymu. Ase ajari Ham ma juak-juakmu on ibagas na padaskon hatamu, anjaha hata na luar humbani pamangan ni juak-juakmu on, in ma hata hasintongan hagoluhan na humbamu. Ase bahen Ham ma marsangap goranmu Ham Bapa, marhiteihon hata hagoluhan na sihol jaloonnami. Ibagas Jesus Kristus Tuhannami, roh hanami mangondoskon tonggonami on hu Bamu. Amen. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, hata ni Naibata banta bani panorang on ibuat humbani buku Nabi Jesaya, bindu 61, pungkah humbani ayat 1 das hubani ayat 9. Yesaya 61, ayat 1 das hubani ayat 9. Hubasahon pe hubanta, tapi riap ma hita mampardiateihon humbani aha na tarsurat ijai. Sonon ma hata ni Tuhan banta panorang on. Tonduy ni Tuhan Jahowa do na sogop bangku. Ai domma iminaki Jahowa ahu, laho mangambilankon Ambilan Namadear bani halak na madoyuk. Isuruh do ahu pauli-ulihon halak paruhur na maropuk, maningtingkon haluahon bani halak na tartutup, ampa paharhar ni gari bani halak na tarsangkut, laho maningtingkon tahun idop ni uhur humbani Jahowa, ampa ari pambalason ni Naibatanta, laho mangapoh sagala na marpusok ni uhur i Sion, mamberehon bani sidea sortali gantih ni abuan, minak malas ni uhur, gantih ni hiou pusok ni uhur, doding puji-pujian, gantih ni tonduy na horu, ase targoran sidea hayu hapintoron, na sinuan ni Jahowa bahen puji-pujian Bani. Paulion do na dob pinarseda, pabayuon ni sidea do huta-huta na dob mareong, na dob tarulang marsundut-sundut. Halak na legan do jongjong, jongjong marmahan hulanan nima, anjaha bangsa na legan gabe parhorja i juma nima ampa i pohon anggur nima. Tapi anggo hanima, goranon do malim ni Jahowa, siparugas bani Naibatanta do hatahononkon hanima. Habayakon ni sipaju begu-begu do panganon nima, anjaha hasangapon ni sidea solukon nima. Gantih ni habadoron nima, jaloon nima do parbagianan sidua lompit i tanoh nima. Gantih ni hahirion nima, jaloon nima do malas ni uhur sisadokah ni dokahni. Ai Ahu do Jahowa sihaholongi hapintoron, tapi na magigi bani parrampokon ampa na masambor. Sai berehononku do upah bani sidea sintong-sintong, anjaha bahenon do padan sisadokah ni dokahni bani sidea. Tarbarita do ginompar ni sidea i tongah-tongah ni sipaju begu-begu, sonai anak ni sidea i tongah-tongah ni bangsa-bangsa. Sagala na mangidah sidea, botohon nima, bangsa na pinasu-pasu ni Jahowa do sidea. Ai ma dasni. Amen. Horas ma hubanta haganupan. Tarima kasih bani Tuhanta na mambere panorang idop ni uhur banta sonari tene. Riap rombang hita ibagas ibadah panombahon hubani Tuhan. Sama soman goran ni minggunta sonari Trinitatis. Lang terasa tene. Mardalan panorang ibagas tahun on hampir satonga tahun. Lang sonai do? Songon na bayu ope pangahap diri Natal na salpu in. Sonari domma tongah tahun. Anjaha humbani kalender ni gereja ni nasiam hasoman, ijin hita memasuki Minggu Trinitatis, artini domma ipatalar Tuhanta sitolu sada ai, haganupan horjani hu tongah-tongah ni pargoluhonta. Haganupan parpambahenanni tongah-tongah ni dunia on. Halani ai marhitei Minggu Trinitatis, idilo do kuria laho mamberehkon pargoluhonni mangidangi, melayani i tongah-tongah ni dunia on. Halani domma ipasu-pasuhon Tuhanta ai hubanta ganup na sihol baritahonon hu tongah-tongah ni dunia on. Domma ipatalar hubanta age humbani barita panompaon ai. Domma ipatalar hubanta haluahon, paridopan ni uhur marhiteihon Yesus Kristus Tuhanta ai. Marhiteihon na irayahon hita Jumat Agung parmatei ni Tuhanta ai, parpuhoon, das hubani na naik Ia hu nagori atas, anjaha domma homa ipasu-pasuhon hubanta, ai ma Tonduy na Mapansing ai, Tonduy ni Tuhanta ai hu tongah-tongah ni goluhta on. Halani ai salinari, anggo manurut kalender gerejani do da. Ya, halani kan ibotoh hita do kalender gerejani on, sada taun on ipungkah humbani Minggu Advent das hubani holi parujung, ujung tahun kuria, ai sada tahun pangajarion do ai hubani kuria in, na mangajari, mendidikkan kehidupan harajaon ni Tuhanta ai, kerajaan Allah i tongah-tongah ni goluhta on, marhitei na mambaritahon aha na binahen ni Tuhan bani goluhta. Jadi sasintongni anggo ilopusi hita sada tahun pangidangion bani kuria, ijai domma ipatalar haganupan na hinasiholhon ni Tuhanta ai marhiteihon ni goluhta. Das hubani hita holi na paima-imahon parroh ni Tuhanta ai na paduahalihon hu dunia on, na irayahon hita marhiteihon ujung tahun kuria. Anggo bani GKPS itambahkon ai pardingatan bani na matei nini tene. Tapi anggo bani gereja secara universal, perayaan ujung tahun kuria disebut juga sebagai apa, Minggu Kristus Raja. Artini, na roh ma holi Tuhanta Yesus Kristus ai hu dunia on, laho mangalop hita na porsaya hu Bani, ase riap hita pakon Ia bani pargoluhan sisadokah ni dokahni ai, janah marhiteihon ni ai Ia patalarhon hu dunia on. Ia roh hu dunia on paduahalihon seng be gabe atap sebagai juru selamat, lang be. Tapi Dia datang sebagai raja yang menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Dan orang yang percaya kepada-Nya akan diangkat bersama-sama dengan Dia untuk hidup dalam kemuliaan Tuhan, malas ni uhur banggal, na lang be mandaihon sitaronon songon sanggah goluhta i dunia on, tapi ganup hamuliaon ni Tuhan ma na ijalo hita ibagas pardalanan pargoluhan sisadokah ni dokahni ai. Tapi pihak na legan, Dia akan menghakimi dunia ini oleh karena kejahatan pemberontakan na itujuhon hubani. Na paima ai nasiam hasoman, ibere do panorang bani kuria, laho marambilani, laho malayani dunia on. Ase lambin bahat halak i tongah-tongah ni dunia on mananda ise do Tuhanta ai, anjaha manjalo Ia gabe sipaluah bani sidea. Ase gabe sipardihut sidea, rup pakon hita na porsaya pakon Ia, hubani Ia. Holi iangkat gabe siminikni, gabe anakni, riap mandaihon hamuliaonni ai. Jadi anggo Minggu Trinitatis secara kalender gerejani huhatahon nongkan ai, on ma minggu-minggu pelayanan gereja i tongah-tongah ni dunia on. Adong do 22 minggu kan? 23 bahkan sekarang Trinitatis, 22 minggu setelah Trinitatis. Jadi cukup panjang sebetulnya secara satu tahun itu bagi pelayanan gereja. Sampai nanti akhirnya kita akan merayakan ujung tahun kuria, Kristus Raja, songon na husobut nongkan ai. Ibagas ai nasiam hasoman, tontu sungkun-sungkun uhur. Aha ma na sihol iidangkon kuria in i tongah-tongah ni dunia on? Apakah yang akan dilayankan oleh gereja Tuhan di tengah-tengah dunia ini? Kalau Tuhan sekarang memanggil kita untuk melayani tongah-tongah ni pargoluhon on. Ai ma temanta bani panorang on, sadari on, aha ma ai? Adong do ijai kan, nongkan ai, lang taridah tene. Mambaritahon tahun paridopan ni uhur tongah-tongah ni goluhta. Halani anggo irimpun hita haganupan na binahen ni Tuhanta ai hu tongah-tongah ni goluhta on, ibagas ai ma haganupan, ibagas sada kalimat on ma haganupan ai idaihon hita. Ai ma tahun-tahun ni goluh on sonari ibagas tahun paridopan ni Tuhanta ma hubanta haganupan. Jadi barang aha pe na binahen ni Tuhanta ai, na ipatalar hubanta, boi do irimpun hita ai bani sada kalimat on, bahwa hari ini adalah tahun rahmat Tuhan bagi hidup kita. Ase luar biasa do, anjaha au pe malas tumang uhurhu laho mangambilankon on, bani na itotapkon tema pemberitaan bani Minggu Trinitatis tahun on ipungkah humbani na mangondolhon hubanta, menegaskan kepada kita, kepada dunia ini bahkan, bahwa hidup kita sekarang ini berada di bawah tahun rahmat Allah bagi hidup kita. Amin do ai? Amin. Anggo isobut tahun rahmat Allah, tahun ai, ulang ipikirhon hita hansa na dob in ai, atap hu lobeian ai. Memang berlaku do ai, tapi terlebih sonari ma ai ijalo ham bani goluhmu. Anjaha paima ambilan on patorangkon hubani hita haganupan, sonaha ma pangkorhon ni tahun rahmat ni Tuhan ai bani goluhta. Sihol husobut otik lobei ase tangkas banta aha do arti ni rahmat Tuhan ai bani goluh on. Anggo isobut hubamu, goluhmu sonari ibagas ari-ari paridopan ni uhur ni Tuhan bani goluhmu, aha do na dong ibagas paruhuranmu sonari mangarusi ai? Adong do halak merespon ai, ai Tuhan, au sonari ibagas keadaan na borat, borit tumang goluhku. Anjaha seolah-olah lang adong i lobei ni goluhku on pangarapan bangku laho manoruskon goluhkon hu lobeian ni ari on. Porini sonai pengakuanta atap realitas ni goluhta, porini sonai. Borat tumang, bahat tumang pergumulan. Ia masalah ekonomi. Ia masalah hubungan i tongah keluarga. Ia masalah-masalah parnaboritan. Masalah-masalah na legan ai. Tapi sobut hubani ham, arimu on, lang ari patar da, arimu on sonari, ari paridopan ni uhur ni Tuhan do bamu. Sonaha ma ham merespon ai, atap aha do pangarusionmu bani paridopan ai? Mungkin nihatahon, sonaha do Tuhan, ham mangkatahon arikku sadari on, ari paridopanmu hubakku. Hape huhatahon nongkan ai hubamu, sonon ma goluhku. gok ibagas sitaronon, gok ibagas pergumulan na borat, golap tumang huaha, bahkan manlangkah hu lobeian on pe lang tarbahen ahu, Tuhan. Mungkin bisa begitu. Atap bage-bage situasi na legan ibagas pargoluhon on, na boi palembangkon hubanta arti na sintong pasal aha do arti ni idop ni uhur ni Tuhan sonari jumpahan bani goluhmu. Sama soban na parlobei sihol hatahononku, paboa paridopan ni Tuhan ai hubamu, hubakku, lang tergantung aha na terjadi bamu, aha na binahenmu hubani Tuhan, atap hubani ise pe bani goluhmu on. Lang. Na sinobut paridopan ni uhur, sibere-bere do ai. Iberehon hubanta tanpa syarat. Anjaha na binerehon ni Tuhan ai, bagas sada kata boi hatahononta, na madear ma, na gok hadearon ma hubani goluhta on. Ai ma arti ni rahmat, ai ma arti ni idop ni uhur yang dianugerahkan kepada kita tanpa syarat. Age aha na terjadi bani goluhmu, gari hadosaonmu na banggal sadari on i lobe-lobe ni Tuhan, na lang ope iakuhon ham misalni, atap masuk hita on hubani goluh pertobatan di depan kita ini sekarang, atap bani goluhta on, Tuhanta ai totap manguseihon idop ni uhurni hubanta. Jadi jalo hita ma ai dengan hanya menerima. Dengan hanya menerima. Ase lobih tangkas ai, sihol hupatorang otik dengan menjelaskan pasal nasiam, inang. Hadirion nasiam sebagai inang na manubuhkon jolma hu tongah-tongah ni dunia on. Nasiam do kan, inang, lang hanami kan ai, bapa on. Ase hita bapa on porlu do marlajar hubani nasi inangta on holi. Au serius do mangkatahon on da. Marlajar pasal aha, Pandita? Marlajar mangarusi, mangkagoluhkon idop ni uhur ni Tuhan bani goluh on. Memang hita bapa on idilo do gabe imam. Hita bapa kepala rumah tangga yang Tuhan juga pakai untuk alat penyataan hadirionni i tongah-tongah ni goluhta on. Luar biasa do tugas tanggung jawabta sebagai bapa, sebagai lelaki bahkan tongah-tongah di dunia on. Tapi dalam satu hal kita harus belajar juga hubani nasi inangta. Sonaha ma ai, Pandita? Ya, rahmat ai ma. Botoh nasiam do hunja roh kata rahmat ai? Tentu dari bahasa Alkitab kan? Bahasa Alkitab itu Ibrani mengatakan raham atau rahem, yang kemudian diadopsi oleh bahasa Arab dan diadopsi lagi bahasa Indonesia rahim. Jadi Allah yang rahmani itu adalah Allah yang rahim. Dan rahim itu menggambarkan rahim nasi inangta on. yang mau menjelaskan kepada kita tentang bagaimana rahmat Tuhan itu diberikan kepada kita. Kan bani rahim nasiam do tumbuh janin, kan? Yang bertumbuh menjadi manusia dan hidup das hubani na itubuhkon hu tonga-tonga ni dunia on. Kan sonai do? Coba bayangkan. Rahim itu yang di dalamnya ada janin itu. Yang janin itu tidak mampu untuk melakukan apapun selain menerima melalui uterus itu, ya. Segala yang diperlukan, makanannya, apanya, semua, bahkan supaya dia bertumbuh menjadi manusia dan hidup. Semuanya itu dari ibu itu. Humbani angkulani ai dicurahkan, diberikan kepada janin itu yang tadinya cuman kecil itu. Bertumbuh dia lengkap, kemudian tubuhnya ada organ-organnya, dan kemudian sampai kepada manusia yang utuh. Hidup di dalam rahim itu sampai dia kemudian lahir ke tengah-tengah dunia ini. Sungkun-sungkun. Adong do na boi bahen anak atau bayi dalam rahim itu sesuatu bani goluhni selain menerima? Lang adong. Begitulah kita menerima kasih karunia Tuhan, anugerah Tuhan bagi hidup kita ini. Yang tidak menuntut apa-apa, tapi Dia mau berikan. Dan yang Dia berikan itu memberikan kehidupan kepada kita. Dari mulai kita tidak bisa lakukan apa-apa, bertumbuh kita menjadi melakukan sesuatu dan hidup di tengah-tengah dunia ini. Segala yang kita perlukan diberikan supaya kita bisa hidup di tengah dunia ini. Itulah idop ni uhur ni Tuhan bani goluhta on. Ase nasiam hasoman sahali nari, luar biasa do anggo iakuhon hita ai bagas goluhta on. Sebetulni hita pe maningon mangakuhon ai do. Hari ini kita bisa hidup adalah karena rahmat Tuhan. Amin. Ya. Ise ma ham boi manjamin goluhmu mandalani ari-ari pargoluhon anggo lang ai seizin Tuhan? Halani Tuhan do na manompa hita on, yang berkuasa atas hidup kita. Tapi sejauh apakah atau setiap kalikah kita ini mengakukan itu? Kita ini mengakukan bahwa hidup kita ini adalah buah dari idop ni uhur ni Tuhan bani goluhmu, atau kita ini mengatakan, "Au do ai"? Dunia ini selalu mengarahkan keakuan manusia. Tapi Tuhan mau mengarahkan supaya kita bergantung kepada Dia. Dan di dalam kita bergantung kepada Dia, Dia akan memberikan kehidupan yang sejatinya, yang sesungguh-sungguhnya, bahkan hidup kekekalan, hidup ilahi bagi kehidupan kita. Anjaha ai do tujuan ni parroh ni Tuhanta Yesus ai homa hu tonga-tonga ni dunia on. "Aku datang supaya mereka mendapatkan hidup," katanya. Hidup yang berlimpah-limpah. Kata hidup di sana disebut dengan kata zoe, yang berarti hidup ilahi, hidup kekal. Memang sanggah goluhta i dunia on, hidup ilahi itu pun sama seperti Tuhan kita Yesus Kristus itu pasti akan mengalami banyak masalah, persoalan, sitaronon pakon na legan-legan ai. Tapi pastini, songon sonaha Tuhanta Yesus Kristus ai, lang ikalahkon sitaronon na i dageini. Dia bahkan mengalahkan maut, mengalahkan kematian itu. Walaupun dia mati, Tetapi dia bangkit kemudian. Begitulah kita di dalam menghadapi semua masalah-masalah, atap aha pe na gabe pengalamanmu, realitas ni goluhmu bani panorang on, dalam atau berada di bawah idop ni uhur ni Tuhan bani goluhta on. Lang adong, nasiam hasoman, sada situasi pe bani goluhta on na berujung hubani kebinasaan, anggo goluhta on berada di bawah kasih karunia rahmat Tuhan. Amin do ai. Age hupatorang lebih otik. Bagaimana, Tuhan? Aku ini orang berdosa, aku jahat. Na so ibotoh halak do hajahatonku. Uhurhu, pikiranku gati ibagas pallembangon, hajahaton. Dan aku mengerjakan itu. Age pe manis sahapku. Age pe songon na dear rencanaku. Ujung-ujungni, Tuhan, hubani na manggoki haganup hisap-hisap ni hadagingonku do ai. Seumpama, ai ma sonari goluhmu, seumpama. Lalu, udah pasti dong, kalau begitu kita akan menuju kepada maut. Benar? Upah dosa adalah maut, kan ai do kan? Age pe mungkin songon na megah-megah hita tongkin sonari, songon na hebat goluhta on. Lang adong ai boi terus langgeng ai. Adong do panorangni holi, maronti ma ai, gabe hu hamatean sisadokah ni dokahni ai ma goluhta on. Porini sonai sonari ham, porini. Tetapi lang, mudah-mudahan lang adong sonai banta i kuria on. Tapi age ibagas situasi sisonai ai, nasiam hasoman, anggo ibagas iakuhon hita atap roh hita laho manjalohon paridopan ni uhur ni Tuhan ai banta sadari on, yakin ma ham, porsaya ma ham, dan itu satu kebenaran. Dosamu ai domma lang ipadingat-dingat Tuhan Yesus be ai. Dosamu ai domma salosei ai marhiteihon ni daroh ni Kristus. Kan sanggah Yesus ai tarsalib laho mateni, kan Ia mangkatahon aha? Sudah selesai. Bahasa Ibrani ini nishlam. Tapi yang sering kita dengar barangkali tetelestai. Tetelestai. Aha do arti ni tetelestai, atap nishlam, atap sudah selesai? Bahasa Indonesia mungkin dikatakan sudah selesai. Apa yang selesai, Tuhan? Oh, sebetulnya kata itu sangat dalam artinya. Hubani haganupan na terjadi bani goluhta on na mangambati hita, lang be boi manjalohon idop ni uhur ni Tuhan ai. Aha pe ai na mangambati ai, domma ipasaloseihon Tuhan ai marhiteihon ni tetelestai ai. Ya, untuk mewakili saja tiga bidang misalnya, masalah ekonomi. Ipake do ai tetelestai ai. Ase anggo hita na hidup dalam perekonomian akan cepat memahami. Alani transaksional do goluhta on kan, bani perekonomian kan. Ada pembayaran, ada yang kita terima, ada hutang kita. Kalau disebut tetelestai dari sudut ekonomi, apa pun utang kita sekarang, sadia pe utangmu sonari, kreditmu sonari, domma ibayarhon ai, salosei. Jadi lang be terjerat ham bani hutang. Hutang dosa, sudah selesai. Ai ma humbani pangarusion ni perekonomian. Pangarusion humbani peperangan misalni, ai goluhta on kan peperangan do sonari melawan segala kuasa-kuasa hagolapan on. Anggo isobut tetelestai, itu berarti sudah menang, selesai. Ase sonaha pe pandorab ni sitaronon pargoluhon banta panorang on, hun sudut peperangan idompakkon hita ai, ham sebagai pribadi-pribadi na marhamonangan ibagas Yesus Kristus. Amin. Ya. Amin do ai? Iya, songon na ragu nasiam mangkatahon. Amin do ai? Amin. Iyalah. Lang sitalu-talu ham. Anda orang yang berkemenangan. Dan Alkitab mengatakan itu. Kita bahkan lebih dari pemenang, kata Paulus. Itu konteksnya peperangan. Anggo misalni konteks humbani hukum, ahu mangkorjahon satu kejahatan, mencuri, dihukum 3 tahun. Hukuman 3 tahun itu sudah dijalani, bukan oleh saya, tapi oleh Yesus Kristus. Selesai. Lang be boi iadili ham. Lang be ihukum ham. Anggo roh holi Ia paduahalihon ai, lang be paruhuman na ijalo ham, songon na husobut nongkan bani parlobei ai, dunia ini akan dihakimi, dihukum. Tapi hita on ijalo ma hita on gabe anakni. Rup marmalas ni uhur pakon Ia. Sudah selesai. Jadi aha be? Lang tarbahen ahu manobutkon satu persatu aha na terjadi bani goluhta on da. Ai ra do sampe haduan holi ijon kan. Tapi sobut ham ma tongon, aha ma na keadaanmu sonari? Na lang boi iubah, isaloseihon idop ni uhur ni Tuhan bani goluhmu. Coba sebutkan. Oh, ada pendeta mati. Kita ini kan mati semua. Iya, mati. Saya pun akan mati. Saya nggak tahu kapan. Tapi akan mati. Hita on haganupan akan mati. Tapi di dalam Yesus Kristus kematian kita itu bukan akhir kehidupan. Dan bukan celaka. Lang paruhuman ai bamu anggo marujung goluh ham hu tonga-tonga ni dunia on sebagai ham halak na porsaya. Lang. Mungkin kita takut mau mati ya. Ai do kan, pengantar jemaat nami. Mabiar do ham mate? Mabiar do kan? Iya. Iyalah. Tapi ingatlah, itulah cara-cara sibolis laho mangagou goluhta i lobei-lobei ni Tuhan. Ingatlah itu. Halani Alkitab pe mangkatahon, bagiku Kristus adalah hidup, mati adalah, lang ahu mangkatahon ai da. Porsaya do nasiam bani hata ni Tuhan? Percaya pada firman Tuhan? Firman Tuhan adalah kebenaran. Amin. Amin. Karena itu, bagi orang yang hidupnya adalah Kristus, mati adalah keuntungan. Lang paruhuman ai. Betul kita menangis. Kita menangisi orang yang meninggalkan kita. Itu betul. Yesus pun menangis. Tapi yang ditangisi bukan orang ini akan menuju kepada kebinasaan. Lang ai tangisni. Kita memang menangis karena kita untuk sementara waktu lang pajumpah pe pakonsi. Sedangkan hita on puri anakta laho marantau. Lape borhat ia, tangis do kadang-kadang hita kan? Iya kan? Lape borhat ia, lobeita dope. Mau ke mana? Anggo hinan, anggo hanami kan laho hu Jakarta on songon na hu luar negeri, tapi dalam negeri do. Iya kan? Ai markapal, aha do na umbelawan ai, Tampomas do. Ya, anggo dodingni kan ijai kan, Vaya con Dios, my darling, nini. Jadi na iba aha i, na mangantarhon ai sapu tanganni pe sonin, ama tangis. Hanami pe na i kapal ai haganupan, manetek air. Hape pangidah dope dah. Itu kenapa? Ya karena kita saling mengasihi. Belum dia pergi, kita udah rindu. Iya kan? Ya kita menangis wajar, apalagi sampai lang be boi bogei hita suarani, lang be boi idah hita ia, ya kita menangislah. Tapi itu bukan nangis dalam arti lang adong arti ni goluh on hubani kebinasaan ma, lang, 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 jauh, jauh. Bukan satu firman dalam Alkitab mengatakan kematian itu adalah keuntungan. Ada banyak. Berbahagialah orang yang mati di dalam Tuhan sejak sekarang ini. Ya kan? Ija do ai tertulis ai? Ija do ai tertulis ai? Anggo katekisasi on talu ma nasiam. Ya, kitab Wahyu kan? Ya, kitab Wahyu itu. Hata ni Tonduy ai. Berbahagialah orang yang mati dalam Tuhan sejak sekarang ini. Oleh karena mereka akan, ya, menerima peristirahatan lah. Masalosei haganupan parnaboritan ai, ya kan? Suatu hal yang baik kan? Bahkan Mazmur pun mengatakan, martuah ma halak na mate menurut mata Tuhan kan? Mazmur itu mengatakan mati di dalam Tuhan. Jadi tidak ada. Ya, age aha pe ai lang adong. Holi pangapohon ituruskon hita ai tede, ya kan? Tapi lang adong sada situasi pe bani goluhmu sonari on yang mengatakan tidak berkuasa kasih karunia Tuhan mengubahku. Oh, tidak. Itulah pikiran-pikiran si jahat mambahen hita lang be mangarahkon goluhta hubani idop ni uhur ni Tuhan. Jadi yang pertama adalah firman ini mengatakan tahun-tahun hidup kita hari ini adalah tahun paridopan ni Tuhan bani goluhmu. Jalo ham ai ibagas malas ni uhur. Na paduahon nongkan ai, jika tahun paridopan ni uhur ma ai bani goluhta on, itu berkuasa untuk memulihkan hidup kita. Itu berkuasa untuk memperbaharui hidup kita. Pori sonari au keadaan terpuruk, lang ai terus keberadaanmu. Ada semangat na humbani paruhuran na ibagas dirita ai, marhiteihon gogoh ni Tonduy Napansing ai. Membuat kita bisa terus memandang positif bani haganupan na masa bani goluhta on. Dan kita kemudian diberi kekuatan, terang hati pikiran untuk bertindak keluar dari semua permasalahan. Tapi yang sering terjadi, yang sering terjadi, sedo halani na lang ibukahon uhur pakon pikiranta, tapi kita tidak mau untuk keluar dari sana. Kita merasa inilah yang terjadi bani goluhku dan inilah semuanya. Apa ciri-cirinya? Ciri-cirinya orang-orang yang terus saja negative thinking. Ciri-cirinya apa? Ciri-cirinya adalah mengeluh terus bani goluh on. Keluh kesah saja keluar. Ciri-cirinya apa? Ciri-cirinya menyalahkan semua orang, semua atas kenyataan yang dia alami sekarang ini. Ciri-cirinya apa? Ciri-cirinya malas, lang ra berupaya untuk keluar dari sana. Dan banyak hal lain. Itu yang sering masalah bani goluhta on. Bukan Tuhan tidak membukakan hati pikiran kita, tapi coba lihat dalam diri kita, mau enggak untuk keluar dari sana, untuk melakukan sesuatu yang Tuhan tuntun dalam hidup kita. Ai do na sering. Maka diri kita ini menjadi musuh yang utama bagi diri kita. Golap haganupan, golap, Pandita, ya golaplah. Jadi nini hata ni Tuhan, "Loh, kan aku kasih terang padamu. Kegelapan itu kan bisa terusir." "Ah, enggak, golap tu terus, golap tu terus." Ya golap. Iya kan? Kita tidak mau. Halani lang sali nari huhatahon, lang halani hita ibere Tuhan idop ni uhurni ai hubanta, seperti rahmat tadi itu. Lang adong na boi baen hita, tapi Dia beri. Kalau bicara soal kasih, itulah unconditional love. Kasih tanpa syarat yang diberikan kepada kita. Lang perlu ham, au lihat keadaanku begini, begini. Lang, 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 lang. Aku beri. Gitu. On ma, jalo ma. Aku beri. Udah, itu aja. Jadi itu akan mengubah kita. Na patoluhon, na parpudi, asa ulang padokah tute ni. Hori, pandita on anggo marbilan dokah-dokah ini kan repot. Ini inang di rumah suka mengingatkan saya itu. Apapun, karena kalau terlalu lama nanti jemaat begini-begini katanya. Lah aku bilang, aku kan juga sudah mendoakan itu. Ya kalau Tuhan, ya aku imani seperti itu. Kalau memang itu yang mau disampaikan, sampaikan aja. Kan begitu kan. Ya, gelisah nasiam? Hah? Pala tadi. Ya, na parpudi. Anggo domma iberehon hubanta idop ni uhur ai, bahkan Tonduy ni Tuhan ai pe domma ibere hubanta. Aha ma sibahenonmu? Tentulah kita dipanggil menjadi agen-agen Tuhan, laho menghadirkan kasih karunia Tuhan itu dalam kehidupan ini. Karena Tuhanlah yang memakai kita juga sebagai agennya, sebagai alatnya, sebagai suruhannya, hambanya untuk menyampaikan itu. Ai do na ihatahon ambilan on nongkan ai. Tonduy ni Tuhan do na sogop bangku, ai domma iminaki Jahowa ahu, laho mangambilankon na madear bani halak na madoyuk. Isuruh do ahu pauli-ulihon halak paruhur na maropuk, maningtingkon haluahon bani halak na tartutup, anjaha paharhar ni gari bani halak na tarsangkut, laho maningtingkon tahun paridopan ni uhur ni Jahowa, ampa ari pambalason, laho mangapoh sagala na marpusok ni uhur. Iya, coba. Jadi, kehadiran gereja dan kita orang yang percaya dipakai Tuhan saat ini supaya hidup kita ini juga menghadirkan rahmat Allah di tengah-tengah ni goluh on, di tengah keluarga kita, di tengah persekutuan kita, di tengah gereja, di tengah masyarakat, atau di mana pun. Mari kita melakukan sesuatu yang baik ibagas goluh on, karena itulah pewujudan rahmat Allah. Tapi seringkali kita bingung dengan kata baik ini. Baiknya seperti apa sih? Baik. Menurut si anu baiknya begini, menurut si anu baiknya begini. Satu yang mau kita katakan, apa yang baik di mata Tuhan? Dan yang baik di mata Tuhan adalah ketika kita melakukan sesuatu dalam hidup ini, sungguh-sungguh datang dari hati yang mengasihi, hati yang bermurah hati, dan tanpa menuntut apa-apa. Itulah menurut Tuhan yang baik. Dalam bahasa Alkitab, kata baik itu agathosune. Age ingat nasiam holi. Agathosune itu artinya melakukan sesuatu yang datang dari kemurahhatian. Anggo au mangurupi hasoman, itu datang dari kemurahhatianku. Lang hupangindo balas ni ai hubangku. Lang halani transaksional, lang halani sitonggor jumbak, lang halani aha, lang halani aha. Hanya karena hati yang berbelas kasih, itulah perbuatan baik. Dan sungguh indah dunia ini jikalau setiap orang melakukan sesuatu yang baik, yang datang dari belas kasih, kemurahan hati, halani lang adong be tuntutan-tuntutan age aha ai hubani aha na binerehon hita hubani halak. Halani ai do age ibagas halak na mamboriti paruhuranta. Tuhan memanggil kita untuk bahkan berdoa untuk dia kan, memberkati dia kan. Jangan balaskan yang jahat dengan yang jahat, kata Tuhan kan. Ulang padingat-dingat kesalahan orang lain. Anggo dong na dong bamu, berehon hubani hasoman na jalang, pala padingat-dingat ai. Itu yang baik di hadapan Tuhan. Di luar itu, ya kadarni domma. Lang binoto pe. Apalagi kalau pamrih kan. Ya, aku kasih ini supaya, kan begitu kan. Anggo lang supaya dia terpenuhi, gabe penghakiman ma. Ai lang iboto na salah on. Ai hinan, ya ma goleni on. Ai au do mambaen on. Aku berikan ini dia dulu begini, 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 begini. Eh, sekarang dia udah jadi. Pun tak ditergenya, kata ya, coba. Ya kan? Kan boi do sonai kan? Berarti na binahenta na hinan di mata Tuhan itu tidak baik. Dan sebagai orang yang percaya, kita harus melakukan sesuatu yang baik di mata Tuhan. Lang i mata jolma. Di mata jolma bisa macam-macam. Segala perbuatan baik yang datang dari kemurah hatianlah yang kita mau lakukan. Oh, tidak mudah, Pendeta, melakukan ini. Siapa katakan mudah? Gak ada mengatakan mudah. Roma 5, na kita baca sibasaon tadi itu. Berhadapan dengan pembenaran Allah, kasih karunia-Nya kepada kita. Dipanggil kita bahkan bermegah dalam kesengsaraan. Kan ai do nongkan ai? Idingat nasiam pe ai, ibasa hita do nongkan kan? Roma 5 ayat 3 itu. Kita bermegah dalam kesengsaraan. Kesengsaraan karena apa? Kesengsaraan karena mangkajongjongkon goluh na ibagas i toruh ni paridopan ni Tuhan. Jangan pernah menganggap bahwa kalau engkau melakukan yang baik seperti di mata Tuhan dan engkau menderita karenanya, itu adalah suatu hal celaka. Jangan pernah menganggap itu. Oleh karena justru berkat itu, pasu-pasu do ai bani goluhta on. Mase pasu-pasu? Ya betul. Dari penderitaan yang kita alami halani mangkajongjongkon hasintongan ai, di sana kita bertumbuh. Dikatakan di situ, karena penderitaan akan menimbulkan ketekunan, ketekunan menimbulkan tahan uji, tahan uji menimbulkan pengharapan, dan pengharapan kita tidak mengecewakan oleh karena Roh Tuhan sudah diberikan pada kita. Coba bayangkan tingkatannya itu. Tadinya dari kita tidak tekun menjadi orang tekun karena apa? Karena kita sabar dalam penderitaan itu. Dari tekun kita menjadi tahan uji, ada lagi yang lebih dari tahan uji? Tahan uji itu artinya aha pe na roh, emang gue pikirin? Kan begitu. Emang gue pikirin aha pe na roh? Sebesar apa pun pencobaan itu, saya tahan uji. Itu datang dari penderitaan yang kita alami. Dan setelah kita tahan uji, kita mengharapkan hasil yang baik. Dan pengharapan kita tidak pernah mengecewakan. Oleh karena Roh Tuhan yang menuntun kita dalam menjalani kehidupan demikian. Jadi jangan berhenti, yaitu yang saya katakan tadi, negative thinking itu, mengeluh terus, menyalahkan yang lain atas sebuah penderitaan kita. Tidak. Kita menderita karena melakukan yang baik, itu adalah suatu hal yang baik. Oleh karena dari sanalah kita kemudian boleh menjadi naik kelas dalam kehidupan ini. Dari orang yang tidak apa-apa menjadi apa-apa. Dari orang yang tadinya lemah menjadi kuat. Orang yang tadinya tidak tekun menjadi tekun. Orang yang tadinya tidak tahan uji menjadi orang tahan uji. Orang yang tadinya kelihatan tidak memiliki pengharapan apa, terus kita punya pengharapan, dan pengharapan itu tidak akan mengecewakan. Karena kita tahu dari pengharapan sesuatu yang terbaik masih ada di depan kita, dan itu akan kita alami. Amin. Ya. Jadi ulang hatahon ham, anggo imaafkon ham ma kesalahan ni halak na mamboriti uhurmu. Ya, emang sampai kapan aku memaafkanmu, kan? Emang mudah memaafkan? Nggak ada mengatakan mudah. Tapi jikalau kita maafkan itu, contoh da sada, lang ipadingat-dingat pe hita kesalahan ai. Itulah yang menjadikan hidup kita bertumbuh, bertumbuh, bertumbuh ke arah yang terus baik dalam kehidupan ini. Halani ai saya mau mengutip, kebetulan hun HP, ya, ada doa, doa Fransiskus, ya, doa Fransiskus. Nah, saya kira mungkin kita juga udah tahu, tapi biarlah di penutup dari ambilan ini. Doa Fransiskus mengatakan demikian. Tuhan, jadikanlah aku pembawa damai. Bila terjadi kebencian, jadikan aku pembawa cinta kasih. Bila terjadi penghinaan, jadikan aku pembawa pengampunan. Bila terjadi perselisihan, jadikan aku pembawa kerukunan. Bila terjadi kesesatan, jadikan aku pembawa kebenaran. Bila terjadi kebimbangan, jadikanlah aku pembawa kepastian. Bila terjadi keputusasaan, jadikanlah aku pembawa harapan. Jika terjadi kegelapan, jadikanlah aku pembawa terang. Jika terjadi kesedihan, jadikanlah aku pembawa sukacita. Ya Tuhan Allah, ajarilah aku untuk lebih suka menghibur. Ajarilah aku lebih suka mengerti. Ajarilah aku lebih suka mengasihi, memberi tanpa mengharapkan, mengampuni dengan kasih yang tulus, dan mati suci, dilahirkan ke dalam hidup kekal di dalam Tuhan. Amen. Halani amen nini doa ai, amen ma homa ambilan on kan? Amen ma ai pengantar jemaat nami. Amen. Ya. Martonggo ma hita. Malas tumang uhur nami Tuhan, manjalohon hata hasintongan na humbamu. Ibuhai uhurmu do hanami laho mangidah das hubani mandaihon idop ni uhurmu tahun-tahun rahmat Tuhan bani goluh nami. Anjaha lang adong sada situasi pe na boi mangambati ai jumpahan bani goluh nami. Halani ai jadilah, ya Tuhan, hidup kami hari ini dan seterusnya senantiasa di bawah kasih rahmat Allah yang memeliharakan, yang menuntun, yang meneguhkan, menghiburkan, dan menguatkan kami. Karena kami pun tahu, ya Tuhan, sebagai anak-anak Tuhan di tengah dunia ini, ada begitu banyak yang dapat mendukakan, yang mendatangkan penderitaan, kesesatan, bahkan keputusasaan sekalipun ke dalam hidup kami. Yang kami tahu itulah maksud-maksud si jahat. Tapi Engkau adalah Allah yang berkemenangan. Segala sesuatu berada di bawah kuasa-Mu. Dan kami yang percaya kepada-Mu, ya Yesus, juga ikut mengalami kuasa Tuhan yang berkarya dalam hidup kami. Sehingga kami pun menjadi orang-orang yang berkemenangan, bahkan lebih dari pemenang dalam menghadapi segala tantangan, permasalahan, bahkan penderitaan, pergumulan kehidupan. Karena itu, ya Bapa, bukakan hati pikiran kami terus kepada tuntunan dan campur tangan-Mu. Sebab jika Tuhan yang campur tangan dalam hidup kami, siapakah yang akan kami takuti? Siapakah yang akan kami lawan? Segala sesuatu berada di bawah kuasa-Mu, dan nama Tuhan dimuliakan di tengah-tengah dunia ini. Terima kasih Bapa, untuk pengharapan yang sedemikian bagi jemaat-Mu ini. Karena itu berkatilah juga kehidupan jemaat-Mu ini. Teruslah campur tangan dalam setiap perkara hidup mereka. Itu kami berdoa untuk para hamba-hamba-Mu yang melayani, para pendeta, PMJ, majelis, anggota pengurus-pengurus sektor, pengurus seksi, bahkan guru-guru sekolah minggu yang Tuhan panggil dalam melayangkan kasih karunia Tuhan, rahmat Tuhan di tengah-tengah jemaat Tuhan di sini. Tuntun dan sertailah, berkatilah mereka. Beri terang hati, pikiran, hikmat yang dari Tuhan yang berkarya, sehingga apa pun yang dilayankan oleh hamba-hamba Tuhan ini akan memberi pertumbuhan bagi jemaat-Mu di sini, bertumbuh di dalam iman yang teguh, bertumbuh dalam tuntunan melakukan hal yang baik, menjadi pelaku-pelaku firman Tuhan dalam kehidupan mereka. Sehingga jemaat-Mu ini boleh menjadi kesaksian yang hidup di tengah dunia ini bagi kemuliaan nama-Mu. Berkati keluarga mereka masing-masing. Berkati juga pekerjaan hari lepas hari, yang kami tahu itulah yang mencukupkan segala keperluan bagi kehidupan. Dan biarlah sukacita yang daripada-Mu, damai sejahtera Tuhan tetap tercurah kepada mereka. Berkati anak-anak di tengah keluarga mereka masing-masing, yang mungkin berada dalam pendidikan ataupun dalam pekerjaan, atau dalam keberadaan yang apa pun, ya Tuhan. Semuanya ada di bawah pemeliharaan-Mu. Demikianlah kami juga berdoa untuk anggota jemaat Tuhan di jemaat-Mu di sini. Kami tidak dapat menyebutkan situasi kehidupan mereka satu per satu. Kami tahu situasi apa pun, tidak ada yang tidak terjangkau oleh kasih setia Tuhan yang berkuasa memberkati, memulihkan, meneguhkan mereka. Karena itu campur tangan dan hadirlah, ya Bapa, dalam kuat kuasa Roh Tuhan, di dalam Yesus Kristus, di seluruh waktu dan keberadaan anggota jemaat Tuhan di sini. Agar senantiasa nama Tuhan saja yang menjadi kekuatan dan juga sukacita bagi mereka. Secara khusus kami ikut bersukacita untuk berkat Tuhan yang tercurah kepada saudara-saudara kami yang berulang tahun pada minggu ini. Kami ikut bersukacita bersama dengan Audrey Hot Galendra Purba, Inang Rasmuli Ukur Ginting, Inang Rohani Elizabeth Saragih, Elsa Gracia Damanik, Inang Les Lersiana Purba, Inang Rosmida Agnes Pandiangan, Uriel Hotma Putra Joy Munte, Dian Clarissa Juanita Damanik, Bapak Horas Wijaya Sinaga, Rai Randi Chandra Saragih, Inang Tarigan Rosmalina Purba, Inang Eva Sulastri Purba, Rachel Oweni Felicia Purba, Alfredo Andre Joel Purba, Kivensi Germaela. Semua saudara-saudara kami ini, Tuhan, dalam sukacita bersama kami juga, kami turut mendoakan mereka, membawakan kepada-Mu, agar terus kehidupan mereka ada di bawah penyerahan dan mengandalkan Tuhan dalam kehidupan mereka. Sebab siapakah kami dapat menambahkan suatu waktu pun dalam hidup kami, jikalau itu bukan anugerah Tuhan saja bagi kami. Karena itu, momen ulang tahun ini, selain mereka bersukacita, biarlah mereka mensyukuri semua berkat dan kasih karunia-Mu bagi mereka, dan untuk bertekun ke depan ini hidup di dalam Tuhan, dalam melakukan kehendak-Mu. Juga kami turut bersukacita bersama dengan saudara kami, keluarga yang berulang tahun pernikahan, keluarga Bapak John Firdaus Saragih, Inang Jacqueline Octavina boru Sinaga, keluarga Bapak Ferdinson Saragih, Inang Evi Junita Purba. Kami tahu Tuhan yang membentuk adanya keluarga-keluarga Kristen di tengah dunia ini, agar melaluinya Tuhan mau menyatakan sukacita besar kasih karunia-Mu di tengah-tengah kehidupan ini. Karena itu berkatilah mereka terus sebagai orang tua di tengah anak-anak, sebagai orang-orang yang percaya kepada-Mu. Berkati persekutuan di tengah keluarga yang diikat kasih daripada-Mu, terlebih antara suami istri yang boleh terus saling menopang, saling menghormati, saling peduli, mengasihi dalam kasih Tuhan, agar keluarga mereka ini, Tuhan, terus bertumbuh di dalam sukacita dan menjadi kesaksian bagi kami semua akan kebaikan Tuhan. Terima kasih Bapa, Tuhanlah yang menjadi kepala di tengah-tengah keluarga. Demikian juga di tengah-tengah berbagai pergumulan, terlebih khusus oleh karena sakit penyakit. Kami turut berdoa bagi saudara kami Inang Lukertina boru Girsang, Inang Luyana boru Damanik, Inang Deminar Tanjung, Bapa Sintua Muden Damanik, Bapa Kumpul Karo-Karo, Sintua Jan Riswan Ermas Simanjorang, Sintua Emeritus Amlen Saragih, Inang Rosminta Purba, Tarigan boru Purba, Bapa Asiben Sinaga, juga yang rawat jalan Inang Samas Rosmauli Batubara, dan yang dirawat di rumah sakit Sintua Marwina Purba, Sintua Revani Silalahi, dan Eva Saragih. Saudara-saudara kami ini Tuhan semuanya yang ada di dalam pemulihan maupun perawatan rumah sakit ataupun rawat jalan. Kami membawakan mereka semuanya ke tangan pengasihan. Engkaulah yang berkuasa atas tubuh jasmani mereka. Kiranya Tuhan memberkati jikalau mereka sekarang mendapatkan perawatan dari para medis. Berkatilah kiranya boleh menjadi jalan pemulihan bagi kesehatan tubuh jasmani mereka. Terlebih juga iman percaya mereka, ya Tuhan. Jangan pernah kendur, jangan lemah, tapi semakin teguhlah. Oleh karena kalaupun mereka harus mengalami pergumulan penderitaan ini, semuanya ini boleh menjadi jalan yang semakin melihatkan, memperlihatkan betapa Tuhan mengasihi mereka. Karena itu biarlah sukacita yang daripada-Mu, ya Bapa, ada di dalam hati pikiran mereka dalam menjalani perawatan yang mereka terima. Berilah kesabaran hati, berilah keteguhan dan damai-Mu bagi mereka. Juga kami berdoa untuk para medis yang merawat dan juga keluarga. Tuhan memberkati semuanya sebagai alat dan jalan-jalan dari Tuhan yang memberi kesembuhan. Terima kasih Tuhan. Tidak lupa kami mendoakan anak kami Ami Saragih, supaya dia boleh terus, Tuhan, hari lepas hari semakin sehat, semakin berkemampuan, dan lebih mandiri lagi. Tuhan yang berkuasa atas tubuh jasmaninya, dan biarlah Tuhan menjamahnya. Dan semuanya ini menjadi sukacita baginya, dan terpujilah nama-Mu. Kami juga berdoa untuk Andre Tondang, supaya juga tambah bijak dan lebih mandiri lagi dalam pertumbuhan kehidupannya. Juga terlebih kami turut berdoa untuk orang tua kami yang sudah lanjut usia, ya Tuhan. Kami tahu di dalam usia yang lanjut ada banyak hal yang semakin lemah secara jasmaniah, secara lahiriah. Tapi kalau iman percaya mereka, kami yakin dan kami percaya di dalam tuntunan dan pengasihan Tuhan akan semakin teguh, sehingga di dalam menjalani usia lansia ini pun, bahkan menyongsong hari-hari Tuhan bagi hidup mereka, boleh terus nampak sukacita, dihidupi sukacita, damai Tuhan, dan juga pengharapan kepada Tuhan bahwa perjalanan kehidupan kami adalah perjalanan kepada sukacita besar bersama Tuhan yang memberikan kehidupan kekal kepada kami. Berkati orang tua kami yang lansia dalam melakukan hal-hal yang baik, tengah keluarga, tengah gereja atau di mana pun, sehingga melalui mereka pun boleh nyata terus, mengalir terus kesaksian berkat-berkat Tuhan di tengah-tengah kehidupan ini. Demikian juga kami berdoa untuk anak-anak kami yang sedang menjalani pendidikan Di mana pun mereka berada, berilah kepada mereka, Tuhan, hati yang baik, hati yang terus mensyukuri waktu yang Tuhan berikan bagi mereka dalam menjalani pendidikan. Dan mereka boleh secara rajin, tekun dalam menjalani pendidikan mereka, sehingga pada waktunya mereka boleh mendapatkan apa yang dicita-citakan. Jauhkan anak-anak kami ini semua dari segala pencobaan, dari yang jahat yang dapat membinasakan kehidupan mereka. Untuk pemuda-pemudi yang sedang mencari kerja ataupun jodoh, teman hidup mereka, Tuhan, juga kami berharap dalam campur tangan Tuhanlah semuanya ini boleh mereka terima. Jikalau mereka hari ini belum mendapatkannya, janganlah mereka berputus asa atau kehilangan pengharapan, tapi terus saja di dalam doa yang tekun kepada Tuhan dan mengerjakan apa yang harus mereka kerjakan dan lalui. Semuanya itu kami percaya akan dapat menunjukkan perjalanan hidup mereka untuk mendapatkan apa yang mereka cita-citakan. Terima kasih Bapa, inilah doa kami kepada-Mu. Juga untuk bangsa negara kami tentu, kami turut berdoa agar di tengah bangsa ini senantiasa ada damai yang dari Tuhan, jauh dari segala kerusuhan. Tuhan, kami juga ikut prihatin peperangan yang terjadi di belahan dunia yang lain. Bahkan peperangan eskalasinya semakin meningkat dan kekhawatiran akan bisa meluas. Namun kami percaya kuasa-Mu mengatasi semua kejadian itu. Karena itu berilah hikmat kepada pemimpin-pemimpin negara-negara di dunia ini, termasuk di negara kami di sini, Tuhan. Hikmat yang dari Tuhan, agar apa yang mereka putuskan dan jalankan adalah yang membawa kedamaian, menunjukkan kesejahteraan bagi setiap warga, dan nama Tuhan dimuliakan di tengah-tengah hidup kami. Inilah doa kami kepada-Mu yang kami bawakan hanya di satu nama, nama Tuhan Yesus Kristus, Allah kami yang hidup. Bagi-Mu segala hormat kemuliaan dari selama-lamanya sampai selama-lamanya. Amin. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta, das ma panorang ni banta mangondoskon galangan. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 2 Musa 35 ayat 5. Patumpu hanima ma humbannima galangan hubani Jahowa, barang ise na rosuh uhurni, iboban ma galangan hubani Jahowa. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Hita ganupan doding galangan holi, ganup bineremu in Tonduy pakon Angkulangku. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami pardear layak, janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu. Halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari bagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja, na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujionnami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus, Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Ganup bineremu in Tonduy pakon Angkulangku dodingkon hita. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Kuria na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus, laho ma hanima hu sab dunia on. Ambilankon hanima ma Ambilan na Madear in bani sagala na tinompa. Anjaha jalo nasiam ma pargogoh, pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. YKB ibagas tahun paridupan ni uhurta nai. Terima kasih bani na melayani ibagas pagi on, bani parkeyboard, na maposo, pakon song leader, sonai homa multimedia tene, pakon audio. Terima kasih homa hubani Bapak Pendeta na melayani ibagas pagi on. Tongon ma itu tahun paridupan ni uhur ai mambahen talar ma ibagas uhurta ganupan ai, jala ai ma mambahen matoras marbuah haporsayaonta. Terima kasih, Pendeta nami. Dong piga-piga sipadaskonon tene. Na parlobei hubani nasiam inang sadari on, ibagas na sahali 3 bulan, dong dope nasiam tene ibai Cikoko, jadi riap berangkat ma nasiam. Sonai homa nongkan ai ibagas warta hubani tumpuan orang tua nami lansia ibani ari Kamis on. Ase ganup orang tua nami lansia boi hadir ibagas panorang ai. Na selanjutni, ase riap homa hita tene ibagas panorang on bani pangapohan bani keluarga ni almarhum Bapak Alfonsius Garingging. Ase riap hita mambere hata apoh-apoh hubani keluarga i. Na terakhir, bani warta nongkan ai, tambah huriatta tene, Bapa Juliater Purba, boru aha do nongkan ai? Boru Sibarani. Anggo nga matua sonon ma. Apon nasiam do ke homa ai. Ase riap nangkin jongjong i lobei on, ase isalami huriatta. Jadi, panorang banta istirahat 10 menit sebelum hita lanjut ibadah kebaktian pangapohon tene. Jadi hu lobei ma hita haganupan na mangidangi ase isalami huriatta.